Hein? C'est lui! Cagette! Je bande des fois. C'est ce qu'on m'a dit, mais apparemment il n'y a pas bobo grave. C'est ce que Chemly m'a dit. Il y a des Porsche et des Ferrari qui arrivent. Je te jure. Regarde. Seb, il y a des Porsche et des Ferrari qui arrivent. Je te jure. Il n'y a que ça. Attention, ouais. Bonjour monsieur l'agent. Monsieur l'hôtel va tout au fond là-bas où ouvert la camionnette. C'est où la camionnette? Là-bas en face. Je continue la rouille? Non, non, là-bas, derrière la grise. Descends là. Là où il y a l'Alpine? Ouais. Et je suis la grise avec... Alpine, espace Alpine. Je suis la grise avec les jantes vertes? Tu vas tout au bout là-bas. Tout au bout, ok.
Il y a des Ferrari et des Porsche qui arrivent derrière, j'ai vu. Qu'est-ce qui t'arrive, Jean-Louis? Hein? Casse-toi! Et mets-toi en long, pas nous bloquer parce qu'on part vraiment. Sur là, c'est le gars, ils vont pas nous bloquer après. Tu me dis derrière, Flo? Il touche! T'as des bouchons d'oreille? Oui. Ceux-là, ils sont mieux que le casque. Hier, je galérais avec celui-là. Ceux-là, j'entends plus rien, j'entends que l'échappement, le...